Governu aprova projetu dekretu-lei kona-ba pagamentu estraordináriu ba eis-traballadores Sosiedade Komersiál nian, Lorosa'e Seguransa LDA. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, kuarta-feira loron 12 fulan Abríl tinan ne'e, iha Palásiu Governu Dili. Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru, Fidelis Manuel Leite Magalhães informa, proposta projetu dekretu-lei ne'e aprezenta husi Ministru Obras Públikas, Abel Pires da Silva, kona-ba pagamentu estraordináriu ba eis-traballadór sira Sosiedade Komersiál nian Lorosa'e Seguransa LDA, husi servisu efetivu hirak ne'ebé fó ba instalasaun EDTL EP iha períodu husi loron 1 fulan Jullu tinan 2029 to'o loron 31 fulan Dezembru tinan 2022, iha subestasaun sira iha Baucau, Maliana no Manatuto. Ohin Konsellu Ministru aprova proposta lei ida ne'ebé maka aprezenta husi Ministru Obras Públikas, kona-ba pagamentu estraordináriu ba eis-traballadór sira husi Sosiedade Komersiál Lorosa'e Seguransa LDA. Ida-ne'e atu hadi'a situasaun ne'ebé maka mosu dezde tinan hirak liubá, husi 2019, i agora, buat ne'ebé mak governu halo proposta lei ida, i proposta lei ida hato'o ba Parlamentu, no wainhira hetan tiha ona aprovasaun husi Parlamentu, ne'e desizaun Parlamentu nian, husi parte governu nian mak halo ona ohin, sei ruku ba Parlamentu, Parlamentu depois sei deside. Karik aprova, entaun ita sei bele fó ou halo pagamentu ba eis-traballadór sira kompañia Lorosa'e nian. Entaun ida-ne'e importante bele hadi'a, bele kontribui hadi'a sira-ninia situasaun. I regulariza sira-ninia estatutu. I proposta lei ne'e sei haruka hanesan ha'u dehan tiha ona, sei haruka ba Parlamentu. Hodi nune'e Parlamentu Nasionál, plenáriu Parlamentu nian bele deside. Tuirmai ohin. Enkuantu montante pagamentu ne'ebé fó ba eis-traballadór multiplikasaun husi renumerasaun mensál kada 45,5 kona-ba fulan servisu ne'ebé sei aumenta husi valór bónus kada tinan 3 ho balu, tuir Kódigu Laborál. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.